Violénsia doméstika akontese dala ida tan, espesiál iha Dili, kapitál Timor-Leste. Esperansa Dias hakotu iis tanba hetan torturasaun ho liman no kro'at husi nia la'en rasik. Akontesimentu violénsia doméstika iha aldeia 20 de Setembru, suku Bebonuk, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, kuarta-feira kalan, mais ou menus tuku 10 liu minutu 50, tuir kronolojia kalan ne'e, bainhira ema komesa toba, derrepente rona família ne'e hasesuk malu. Ema barak ladún deskonfia, tanba hanoin hasesuk malu baibain entre feen ho la'en. Afinál, hasesuk malu ne'e nakfilak tiha ba raan fakar. Suspeitu baku no hakanek nia feen iha kuaze isin-lolon perigu sira, oan sira hakilar, husu aman atu hapara violénsia ne'e, maibé aman la preokupa. Ema barak hakbesik ba fatin akontesimentu, maibé labele halo buat barak, tanba suspeitu kaer hela tudik. Vítima inisiál EDB la forsa ona no hakotu iis iha fatin. Liu minutu balun, polísia husi Eskuadra Dom Aleixo Dili to'o fatin akontesimentu. Suspeitu kaer nafatin tudik, polísia kaer asegura no lori kedas ba sela polísia. Polísia mós asegura oan sira iha polísia. Tuir Komandante Polísia Eskuadra Dom Aleixo, Inspetór Asistente Polísia Américo da Costa hateten, provizoriamente identifika kauza husi violénsia ne'e, tanba vítima husu osan atu selu labarik nia eskola. Kazu akontese horikalan iha Bebonuk, aldeia 20 de Setembru, kazu DV, ne'ebé envolve feen ho la'en. Kazu ne'e, nia motivu ne'e tanba atu selu labarik nia eskola. Nia feen husu osan ba nia la'en atu selu labarik nia eskola, sira cekcok ba selu labarik nia eskola, hetan violénsia. To'o vítima mate fatin, i nia sona iha fatin barak, sona feto, vítima feen ne'e iha fatin barak. Entaun, ami lori kedas suspeitu ne'e ba iha ne'e, depois kontaktu kedas be ita-nia ambulánsia ba foti kedas vítima kedas iha fatin. Kazu ne'e agora prosesu ne'e. Suspeitu inisiál ACP, vítima EDB. Feen la'en. Atualmente, polísia detein hela suspeitu iha sela polísia Komandu Munisípiu Dili, hodi halo inkéritu no investigasaun kle'an liután. Entretantu, mate-isin lori ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo autópsia. Reportajen Dirce da Cruz, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.